Tini DBU raadooneeti. DBU raadoone lamala lamalatenni diineere yannaarinna dagoomuyire Sidaamu afiinni rosiissanno raadooneeti. የማያልቅ አኼራ ኸይር ፈላጊዎች ኑ በጋራ እንስራ። ታላቅ አይደል እንዴ አዛኝ ለታናሹ የወንድሙን እንባ ወንድሜው አባሽ አንድ በሬ ስቦ አንድ እጅ አጨብጭቦ የልብ አያደርስም አንድ ሰው አስቦ። ኑ በጋራ ሆነን ኸይር ስራ እንስራ። ከላይ የታዘዝነው አለብን አደራ። የተዘነጋ ሰው ጭራሽ የተረሳ የዘመመን ጎጆ የወደቀ እናንሳ። የቲሞች ደጉ بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ayirraddu baxamaanonna quqquxamaano DBU raadoone macciishshaano keerella heedhinoonni techo barra ki'ne ledo xaadate fajjinonkehura Allahara galatunna guweenyu iillosi. Danchumma lowimmanna mittimma Allaha callite keeru mararronna maaro danchummate goofimarcho afi'rinokkihura beeddakkote beeddakko ikkinohura nabiyyu Muhammad sallallahu alayhi wasallamira ikkito. Macciishshaanonke techono DBUra shoolki qixxaawo qixxeessinenna qineessine furduggi yinoommo'ne. Qixxaawote ledo ledo'ne keeshshineemmori ani Muhabbi Huseenihonna Mushtaaq Umeriho. Ki'neno qixxaawonke goofimarchu geeshsha harunsitinanke gede ayirrinyunni xa'mi'neemmo'ne. Techonke qixxaawono lamalate sokka Ramadaanuyita goofimarchu barrubba hiittoonni sayinso, zakaatul fixirete hajonna iidu barra hiittoonni sayinso yitannote. Harunsenke. ለሚቀጠቀጡ ቤሳቢስቲ ሳንቲም የቤት ኪራይ ላጡ ቤሳቢስቲ ሳንቲም የቤት ኪራይ ላጡ አላህ ወዷልና እንድናግዛቸው የሰው ደጅ ሳይጠኑ እንድንደርስላቸው ጠፊ በሆነ አገር በሚያልቀው ብራችን ዛሬ እናስብበት ለነገው ቤታችን። ሰበብ ያላስገኘ አያችድም ያልጠራ ኑ በጋራ ሆነን ኸይር ስራ እንስራ። ስቦ አንድ እጅ አጨብጭቦ የልብ አያደርስም። Lamalate sokka mannootu soro agartooti fojonsano fantooti. Ibnu Qayyim rahimahullahu togo yaanno: ayi manchino rodiisi fojo fananni dishollishannosi Allaha fattanasira hasirisiro ikkinnina. Mittu manchi daye ewelichi bushaho yee hasaawiha ikkiro Allaha isirano ninkirano araaramonke yite du'a assi. Ibnu Mas'ud rahimahullahu togo yiino: wallahi mittu manchi mitto rodoosi woshichote unuuna qananno yee shollishisiro Allah hakkoye shollishisi manchira woshichote unuuna qananno kaayyo uyisikki digatanno yiino. Ibnu Umar rahimahullahu togo yaanno: wallahi mitte maya beetto godobbino yee godowasenni shollishummosiha ikkiro hatto ise godobbino gede ikke godoweemmokki gede yee waajjeemmo yaanno. Mannootu soro harunsitooti, fojonsano fantooti, hattono shollishshootinsa. Sammi yite umikki looso loosiri. Insa fojo agurte ateta layiri. Allah ikko ate wonjale ikkinnina insata dixa'maohena. Mooraalensa gananteenna mannaho osole ikkitinore abshiru cince yiinsa. Korkaatuno addunaya galchantannotenna soorrantannotena. Mannoota oso'litooti, ereeda meedanno, bolaale goshooshanno, caate qama'annonna sijaara ufuufanno yitooti. Mayetano duureore uddidhanno, maastika corqitanno, mullu uminni ha'ranno, bolaale qo'ritannonna Woleno kuri lawinore yitanni oso'litooti. Togoo manna afatto woyte mararinsa, biifino amanyootire ikkitanno gedeno Allah huuccinsa. Atino insa gedeeha ikka hoogakkira Allah galati. Togoo manna togoo manni lossote aana mageeshsha miiraabinoro seekkite hedi. Ati techo biifino amanyootinninna danchu su'minni noottohu umikki dandoonni ikkinokki gedeno seekkite afi. Afootto kayinni Nuuhi alayhi salaam beettinna hattono Allah baxillaanchi Ibrahiimi alayhi salaam anni giiraare ikkitinota Allah hasiriha hasiri gede assa dandaannota seekkite huwati. Ikkino daafira duduwo batissooti. Gana gana manchi beetti wonjele loosanno yite loosikki balaxxe hasaabbooti. Ati kayinni techo danchu su'minni nootto. Maasha Allah. Ga'a kayinni bushu garinninna suudiweelu garinni addunyaate aaninni geegiissamattokki gede Allah huucciri. Allah uunohe danchummara galatisi. Soroottorira woy sorokkira maaro xa'mirisi. Manchi beetti wodani distete wayi hufe galchamannontenni gede ikke gangalchamanno gangalchamannota habbooti. Togoo yannarano togo yi: Allahumma ya muqallabal qulub sabbit qulubana ala diinika yi. Yaa rabbi'ya, wodanna hasiritto gede galchattohu wodananke diinekki aana doogokki aana uurrisinke yite du'aayi assiri. Ikkina ati techo konni danchu amanyootiha ikkatto gede assihehu ayeti? Ku'uri uuno techo mannaho osolo ikkitanno gede assinsahu ayeti? Allah ikkino gede habbooti. Mitte yannara Abu Haniifa ollaa ikkino manchi faasidahonna agaanchoho. Abu Haniifano ollichosi konne ikkaasi geeshsha amaale amaale yee facci asse agurino. Barrubbatenni mitto barra hakkuyi agaanchu galte Abu Haniifa waalcho gangantu. Galte'ya reenona salaatul janaaza sagadisi yitu. Abu Haniifano disagadeemmo yi. Manchu hattoonni madaarami. Mitto barra Abu Haniifa goxinowa heere haaqe afi. Haaqeteno taaga dimbanni keeshshi manchi jannatu waalchubbara haramanni alhamdulillah, jannatu qulfe Abu Haniifa anga assinokki mootichira galatu iillosi, Abu Haniifarano kullesi yaanna lai. Abu Haniifano goxinowiinni rahotenni kae hakkuyi manchi minira mare galtesi taaga kuni manchi maa maa loosanni keeshshinoro xa'mise. Iseno atikko isire diafootto yite wo'munku juma'u juma'u barra yatiimootanna miskiinoota gamba asse itisanni umonsa amammadanninna wi'lanni du'aayi assitannonsa gede xa'mirannonsa yitu. Abu Haniifano kawoote hakkuri miskiinooti giddo mittu du'aayye macciishshanteenna ikka dandaanno yee taaga salaata sagada hoogasira lowo geeshsha gaabbino. Togoo yannara konne hadiisa qaagi. Seeda yanna Allah giwanno looso loossanni keeshshitino mancho woshichoho waa calla hayikkisatenni jannatuyita ikkitinota habbooti. Hattono seeda yanna Allah baxanno looso loossanni keeshshitu gedensaanni basurricho calla azzabbe shaasenni jannameeta ikkitinotano habbooti. Bunshe loosanno mannoota bunshe loosanno mancho xontooti, mishshooti, shotissooti. Ninke hee'noommohu ikko Allah agarooshshi giddooti. Ninke Allah agarooshshi giddo heera hoongoomoro ninke fojono techo xawo fultoommeha ikkoomero insatenni roortannota ikkitanno gede habbooti. Batise sagadatenninna soomatenni naaxxitooti. Allahawa gamba yaanno manchi hiikkoyetiro diafoottona. Bunshe loosanno manna loosanno bunshe giwi ikkinnina insa gibbootinsa. Roduuwakkiitina amaalinsa, mararinsa. Allaha'ya, danchu amanyooti manna ati assinke. Allahumma aamiin. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Ayirraddu DBU raadoone qixxaawo macciishshaano harunsaano baalunku, techo DBU raadoone shoolki qixxaawo hananfeeti hee'noommohu insha Allah. Xa kayinni umo qixxaawo egensiinsummo'nentenni gede techonke qixxaawora umihunninna lowohunni hasaawa assineemmohu hee'noommohu Ramadaanaho goofimarchu woy goofimarchu tonni barrubba giddooti. Konni barrubba giddo maa maa assa hasiissaankenna hattono Iidal Fixirete huneeti maa lawannoho yitaatenna muslimootu iidu barra hiittoonni sayissanno yaannohunni rodiinke Mushtaaq Umer xawishshaati aannonkehu. Qaxxita isiwaati sa'neemmohu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, Allah fajjosinninna danchumma hasireyonke daafira sa'u lamalanni tenne lamalarano togo Allaha keere ninkeno ronsay mannaho rosiinsammora fajjenke abbe iillishe noonke Allah galantanni. Techonke qixxaawo widira sa'neemmo biiznillah. Hee'noommohu Ramadaanaho goofimarchu barrubba giddooti. Goofimarchu barrubbatino Leelatul Qadri agadhinanni yannaatinna konni albaanni Ramadaanu agani giddo danchumma loonsayi keeshshinoyitenni roore danchumma loosirate hallo qodhinanni yannubba giddooti hee'noommohuna haranchunni wolewa sa'ate albaanni tenne barrubba giddo muslimootu hiittoore ikkite leella hasiissansa yaannohunni inshallah isi ka'neemmo. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الله في قادس إكينا سائر رمضانانو صومي كأني ninke ledo soomehu addi addihu mannu roduuwankeno ikkoolu tenne duniya aana harihu gedensaanni ninke kayinni wore kaentinni iillisheennanke alhamdulillah techo geeshsha sooma amande ka'neentinni lemuu barri ale soomme ka'neentinni lowontanni iddilenyoota ikkinoomotaati la'nanni hee'noommo alhamdulillah. Tini lowo iddileeti yaate. Allah subhanahu wa ta'ala iillisheenanke soommoommoha soomankeno haare kaentinni aakhirate Allahawa albaanni araarse kaentinni jannature assannonke gedenna hattono albillichote daanno Ramadaanano Allaha iillishannonke gede Allaha du'a assireemmo. Allahumma amiin. Hakkii saentinni pirogiraamenke dira sa'nummoha ikkiro እንግዲህ xa hee'noommohu sayikki tonnu barri giddooti. Yaano techo lemiina shoolkiha lemiina ontikki barri giddooti hee'noommohu yaate inshallah. Allah gateyo barrano inshallah soomme ka'neentinni hashsha uurrine ka'neentinni galle du'atenni jawaante ka'ne addi addi ibaadanni jawaante ka'neentinni qiyaamate barra inshallah jannature ikkine ka'neentinni giirate ganteemmore Allah assonke. እና ሌለቱል ቀድር umise yaa mayyaate lahiha ikkiro ሌለቱል ቀድር ሌላ yaa yaw hashshaho yaate alqadri yaa tirosi woy ayirrinye yaanna woy wusaane yaate lamunku gari hadhanno ግን kowiicho hasamehu alqadri yaa wusaane sa'anno barra yaateeti. Yoote hashshaati yaate. Yoote hashshaati yaate na ليلة القدر الليلة التي الليلة التي يكون فيها تقدير ما يجري في تلك السنة دغنو دانو ديري جدو ikkanoricho baala Allah subhanahu wa ta'ala techo towassanannoho yaate. Allah subhanahu wa ta'ala qur'aanu giddo togo xaqqasanno la'neemmo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فيها يفرق كل أمر حكيم baalunku konni ikkanorichi diru giddo ikkanorichi techo konni hashshi giddooti wassanamannohuuti yaanno. እና አላህ ሱብሓነሁ ወተዓላ baalankaricho kunni albilchote ikkanno mittu diri giddo ikkaare mitteenniiti wossane aganno annu annunkura ati togo ikkatto eweli togo ikkanno reyannohu afirannohu hoogannohu buxannohu dhiwamannohu bari baalanka beqqa ikkito baalanta manchu aana daggannota አላህ ሱብሓነሁ ወተዓላ ወሰነ agurannohu kuni ሌለቱል ቀድሪ yinanni hashshaati yaate. Allah subhanahu wa ta'ala ise daraja mageeshshitaro coyi'ranni qur'aanu giddo yaanno ba'da a'uudu billahi minash shaytaanir rajiim. بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من 1000 شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر إنا أنزلناه في ليلة القدر. الله سبحانه وتعالى قرآن تقول ليلة القدر لا يهون إنا أنزلناه في ليلة القدر قرآن كون درين صومه أردو إكنوها ليلة القدر هشات در صومه قرآن كون درنه ليلة القدر جدوتيات إنا أنزلناه في ليلة القدر ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر تن ليلة القدر نمنهش إسم ما تلوفنوني ليلة القدر خير من 1000 شهر تن ليلة القدر نهاشي تن وسانه ويوت بر يوت هشاتي يني هشي خير من 1000 شهر Kumu aganinni rooreho. Kumu aganinni rooreho yaa mayyaate? Hakko hashsha loosi'noonnirinna hakko hashsha keere loosira hee're kaentinni Allaha xaadinohu woy Allaha du'a assi'ranna Allahara wi'lanna Allaha hakkuyinni xaade kaentinni yoo hatto ikke isi huuccira hee'renna danchummate uusiha ikkiro hakko barri danchumma isira wossannanniti woy isi loosi'reo loosi kuni Allahawa fule ha'rannohu darajisi amandannihu kumu dirinni loonse abbinayikki darajaati yaate. Xawisoommoro dafoommona kumu dirinni loonsoyi looso kumu aganinni keere loonsoonni looso rooraho yaate hakko barra loonsoonni looso. Inna konni barra xaade kaentinni Allah waffaqeennasi Laylatul Qadri xaadino manchi naja fulino yaate. Ma adraka ma Laylatul Qadri? Laylatul Qadri khayrun min alfi shahr tanazzalu al-malaikatu war-ruhu fiha. Tano hattono Laylatul Qadri kuni tanazzalu al-malaikatu war-ruhu fiha. Hattono addi addi malaikanna loosinsanni Allah gabbarta heedhannore hattono wolu wolu looso amadantinore baalunkunni kunni hashshi mikinaatinni iso aarrisate isi mikinaatinni na hattono Jibriili malaikate aliidiha ikkinohu mitteenni ledonsa ikkanna dirritanno yaate. Worora samaete woroonni ninkewa dirritanno yaate. Ibaada Allaha addi addi Allaha borojjoota ibaada loossanna la'anno yaate. Laylatul Qadri khayrun min alfi shahr tanazzalu al-malaikatu war-ruhu fiha bi-idhni rabbihim min kulli amr. Hattono baalanka Allaha looso la'anno yaate dirrite kaentinni yaani. Allah baalanta wossanannohu ingidihi hakko hashshaati. Tenne ikkito baalanta la'ate dirrite kaentinni Allaha borojjoota takataattalta yaate tini malaika addi additi yaate. Salaamun hiya hatta matla' al-fajr. Hattono demmo ise fadle kullanni wote maati? Hakko hashshi salaamun hiya hatta matla' al-fajr. Arrishsho fulta geeshsha woy ganaan soodo duu'mo saaqqa geeshsha hakko hashsha addi addi qarri afamannokkiteeti. እንግዲህ addi addi mannooti kultala la'neemmona addi addi tajruba woy tomokkuro saassewori aggaxameonsa mannootin togoorra hattoonni addi addi qarri ikkikkinni saeo hashshi nootaati. Mannu nafa darajinsanni afewotaati kullan la'neemmo. Addi addi qarri iillikkinni addi addirichi hatta arrishsho nafa soodo fultanno wote manna nafa giirtannokkiti fulta ti yaannohu nabiyu sallallahu alaihi wasallam. እና kuni Laylatul Qadri yinannihu lowo darajaati noosihu nabiyu sallallahu alaihi wasallam hadis giddo togo yaanno isera mannu kaajje kaentinni ibaada loosara yaate. قال النبي صلى الله عليه وسلم من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. كن ليلة القدر ويوت خشى Allahawinni afi'reemmo yee kaentinni iso ammane kaentinni ammane dagureona bakka kuni looseemmohu baalu qiyaamate barra anera kheerunni higannoe danchummate daannoe yee kaentinni ammane kaentinni isiwa afi'reemmo hexxe kaentinni konne hashsha uurre galinohu wonjalesi kunni albaanooti baalantinni maarantannosiiti yaanno. عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رجالا من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم أروا ليلة القدر في المنام في السبع الأواخر. ikkitooti mamooteeti እንግዲህ takun Laylatul Qadri yeemmohu እንግዲህ techo techo techootine ka'nenne ka'ne haddada dindandiineemmo wossane dindandiineemmo wossane dandiineemmo mitto hashsha hiikkoyetiro dianfoommo አይደለ kunni ግን tonnu macarrashi tonni giddooti ብቻ hee'noo inni konne lainohunni mamooteetiro lainohar nabiyu sallallahu alaihi wasallam hadisi togo Abdullah bin Umar togo odeessanno hadisa yaate. أروا ليلة القدر في المنام في السبع الأواخر. إكتوري النبي صحابة ليلة القدر أنفهم تشو منامتي قنتين تقولش أنفهم ليلة القدر نارتش كنا كنا برا كاي كاي لنا من فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أرى رؤياكم أني نهت لبينو يكون نكنتني براتي لبينو إيه قد تواطأت في السبع الأواخر. كني ساكتون جدول إيه ما جرشك لمالا ما إنه ما جر لمالكي برا lemina lamalki barra lemina lamalki barra lawino e kaentini xaraxara ka'e coorino faman kaana mutaharriha Laylatul Qadri koye xaada hasirinohu falyataharraha fi sab'i al-awakhir. Konni lamalki barra macarashu tonnikki barra tonni giddo lamalki barra hasirona yaanno. وعن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال تحروا ليلة القدر. عائشة وأودي ستين حديث دمو تحروا ليلة القدر في الوتر من العشر أواخر. كن حديث جدو دمو تنال لمن المالكي دي كل منه لمن المالكي دي كل منه حسرانه كن ليلة القدر حسرانه كن مجرشتون جدو lemina mittunna lemina sasu lemina ontu lamalu honsu giddo hasirona ita joodho enna hadisu addi addihu konne lawinohu kulameohuti noohuna kunni barraatini ka'neentinni murre ka'neentinni kulloonnino kuni hadisuno lemina lamalki barra yinohu xerexaarete gereeti anfe kulloonnihu ikkinna betikikil teo lemina lamalaho callana hakkoye lemina lamalunni daanno laylatul qadrina hakkeeshshi geya agadhene ka'neeti nabiyyu sallallahu alaihi wasallam kulloonnirichi dino ብቻ ዋኑ ጠኔን ከማጥነ ማለት ላይ ኢባዳተ ካጅነ ከነንተነ ኮነ ቶነን ከበራ ኢባዳተ ሎንሰ ሙራትና ሀቶ ነብዩ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም አዳዲ ሐዲሳ ኩለ ሆኖ ቶኑ ጠናካርተነ ከነንተኒ ኮነ ቶነን ከበራ ኢባዳተ ሎሰ ሚቶ ባረ ጨላ ባዲ ነው እንተነ ከነንተኒ ጮሬ ሆነ ያ ኖና እና ባሉንኩ ካጅነ ከነንተኒ ኮነ ቶነን ከበራ አጋ ዳሲሳንከ ዳንቹመተን ያ ጀዛከላሁ ኸይራን አላህ በጥ እና ያው konne albaanni leelatul qadri yinanni wote mannu lowo geeshsha yaani rosameeworichi noona ikkewo leelatul qadri afirumo samayete biliccanna togo ikkewo minamineeti yinanna macciishshinayihuna yaani mittu manchi leelatul qadri afirewo yinayihu hiitto ikkirooti woyi biliccaen afara dandaannonso yaani hiikkewo manchooti xa leelatul qadri xaadiyo yinayi manchi hiitto ikkewohaati malaattas marichooti? እንግዲህ ወና ለይለቱል ቀድሪት ምልክት ወና እንግዲህ ቁርአኑ ግድ ኩላም ይሆላል አብዛኙ ሀኮ ሀሺ አደዲ ቀርዲ አፈማን ነው ማናው ዳኛ ሀቴ አቴ ለምሳሌ ኖቶ ካይራ ሙምኪን ለአዳ እንዳቱ ባላንት ዳንቹማ ላፋንታን ነው። ኪን ሀኮ ሀሻ ለምሳሌ ማኑ ማናሻ ይገላ ሆጋ ዳንዳ ነው መሰላል ኩን ለወጮ አይደለ ማኑ ማናሻ ወንጀል ምናስብ አፈክር ለወጮ አይደለ እና አዳዲ ጊራ ከእንትኒ ማና ጉዳዳ እንዲታ ነው እና loworichi dano diheedhanno manna gawajjaarichi afama hooga dandaanno እና hattono arrishsho duumo saaqa geeshsha በቃ hashshu kuni salaame ikke galannooti ምናልባት ጤኑ dirriha ikkiro konneno danchummatenni adhina dandiinanni hatto hatto milikite heera dandiitanno kayinnilla kuni arrishsho manno samaete bilicce kaentinni togoorichi nafanna dirrewo ምናምን yinarichi wallahu a'lam hadisu giddo kulame hadilawino gin mannu hattoonni yaannan fayi'neemmona kayinnilla waanu wona quraanu giddo xaqqansa'nummo yaate. Jazakallahu khairan yaa kunino ተረጋገጠሚው ሀዲኪዮ ሙላ mannu yaannorichooti yaate. Jazakallahu khairan inshallah ያው haranchunni ያው ሌለቱል ቀድሪ barrano ikko konne ashrul awakhiri woy goofimarchu tonni barra yaani hiitto hiitto looso loosirooti roore baxamehun hadisu kulamehu wolewa sa'namura albaanni? ማየ ወና እንግዲህ yine sa'nummona ramadaanu haya baalunkun umihunni kayse macarashu barri geeshsha mittun sajju geya wolimina honsu geya noohu khairu loonsihu mittu loonsihu tonnunni abbaazama wa hakkiino sae kaentinni batinsanniho yaate danchummase kunni giddo ramadaanu giddo loonsayi loonsi wolu ramadaanu gobbaanni noo agana giddo loonsayihunni taalari dandaanno ramadaanu giddo loonsoyi loosi lowontanni baalanka rooranno yaate እና ramadaanu kunni giddo khayre loosate በቃ umihunni kayse macarashu ጋር khayre loosittoha ikkiro ajirekkiiti afiratto በቃ ምክንያቱም ati shiimarano loosittoha ikkiro ati umono loosi macarashu akkano loosi ajirekki abbaaza'nannaati ha'nayihu harattohuna atira lowo geeshshanni xaqqamara dandaannohe daafira khayre honoericho baalankaricho mannaho nafa salaama qara loworichooti kunni ramadaanu giddona khayre loosate jawaatate yaate kayinnilla tonnu macarrashi akkawaawera batisa hasiissannoti lowontanni bashshooni roorsine ka'ne እንግዲህ bashsho loonsayi batisa hasiissannoti maati loye du'aete እና hattono salaataho salaata seekkine ka'neentinni sunnatena rawaatibena addi addi salaata sagandayata baalantanni kaajjine ka'ne sagada hasiissanno hattono istighfaaraho Allah maaro xa'mirate astaghfirullah astaghfir wonjali maaro ka'neenti loonsoonni wonjale baalanta qaange ka'neentinni magano'ya maari tenne dafe loosoommona ati maari konni ramadaanu giddo ati shaqqado hunani ka'ne iso huuccirate yaate hattono kulloonniti ዱዓ ikkitewooti ነው። ለምሳሌ ነቢዩ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም lowontanni konni ramadaanu giddo በተለይ መጨረሻው አካባቢራ kaajjitine ka'inentin assidheno du'a mitte ikkitewooti kulantewooti noona hattono maati lawi'neha ikkiro በጣም ቀላል ዱዓቲ laittoha ikkiro afooho baalunku yaa dandaannote danchummaseno seeda dikkitewohana kayinnilla lowontanni turgume afidhinote እና tenne du'a baalunkunni batinse ka'neentinni assa hasiissankeemmo. Hattono maati lawi'neha ikkiro allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anni, allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anni, ati yaa rabbi maaraanchoho baalanta aguro faccasite agurattoho በቃ assinoonni wonjale baalanta hattono danch afwe assinayitaati baxattoho ati በቃ baalanta saonenayitaati baxattoho manchu loose kaeentinni wonjale loose kaetiwa shiqaa saatira ati maaro baxattoho hattono mannu mimmitu ledo bunshe loosihu mimmitoho agurrayi saatira lowonta baxattohona yaa rabbi ati eeggokkitine konni ramadaani giddo yaa rabbi fa'fu anni በቃ anerano gatona yo gatona yiie በቃ baalanta loosommo wonjale ka'neentinni tenne du'ae batisa hasiissannonkeeti yeemmohu hakkii sa'ne ka'neentinni እንግዲህ wona yoommono baalanta ibaadat loosa hasiissanno yeemmona quraana bashsho qara'nannihanno caalliha ikkiro seekkine ka'neentinni tadabburunni quraana astorgomme ka'neentinni amironke giddo yaate hassaambanni seekkine ka'neentinni quraanano batinse qara hasiissannonkeeti yeemmo. ባረከላሁ ፊክ አላህ baxoe እና amadisiisanteyootino yaw rasul sallallahu alaihi wasallam itikaafe assinayhuno yaw konni ashirul awaakiri giddootina wolewa seendeno ha'nummokki itikaafete yaa mayyaateronna hiitto ikkine hee'nayiro wossanaminoha yinke ise daafirano inshallah. ናም ጠይብ እንግዲህ koye i'tikaafu haneemmohu kunni macarrashu tonni giddooti afamannohuna allah waffaqewonsa manni xano enoonay gidi ninke addi addi ምክንያት hee'nummo gantoomuna allaha ቢያንስ techono hoongummoro daannoha allah waffaqanno gede du'a asseemmo. i'tikaafu lowo ibaadaati nabiyyu sallallahu alaihi wasallam mage i'tikaafa assewotaati እንግዲህ wo'mu hadiisi kulannonkehuna i'tikaafaho yineemmo wote maati lawiha ikkiro ቋንቋte darajinni i'tikaafa wote mitturichi mitte basera keeshshiha ikkiro koye i'tikaaf yaa dandiineemmo በቃ mitte basera keeshsho yaate ግን shari'aten i'tikaafaho yineemmo wote لزوم مسجد لعبادة الله تعالى haranchunni ani mittu borojjichi allah calla gabbadheemmo በቃ ani baale agure kaeentinni konnu tonnu giddo horonta baale agure kaeentinni allah calla gabbadheemmo kaeentinni masgidaho ofollihu gedensa konni manchu mu'takifaho yinaa dandiineemmo በቃ i'tikaafa ofolle no yaa dandiineemmo. الاعتكاف مشروع بالكتاب والسنة من قول النبي صلى الله عليه وسلم kuni i'tikaafa yineemmo እንግዲህ ነብዩ ሱናና hattono qur'aanunni ገለጸ la'neemmohu ومن فعله ومن فعله أيضا وإقراره النبي صلى الله عليه وسلم hattono dicoore calla gatewona iso misinni i'tikaafa ofolle kaeentinni allah gabbadhewotaati kulamannohu ምክንያቱም ነቢዩ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም i'tikaafe awannohu woinsa gedensoonni sahaabano woy ninkeno ibaadan eemmo ምክንያቱም maati ምክንያቱም mittoholla hakku maati በቃ ibaada calla loosate baalaricho agurre ka'neentinni addi addirichinni ninke biizi assannorichinni agurre ka'neentinni በቃ allahara calla muramme ka'neentinni isiwa higateeti yaate isiwa higateeti hakku gedensaanni danchummatinni batinni lowo lowo darajinni batinsanni daafira lowota ikkitino daafira tewo tonnu barri giddo assi'noommonti lowo wona yinummonte gede kumu dirira ikkitannota ikkitino daafira kume dirira isi horonta hee'rannohu dino ninkera danchumma loosate kakkaasatella yinoonni ikkino kume diro hee'rannohuno dinona hattee afi'ratenne ka'neenti እንግዲህ masgida e'nannihu baalanta addi addi manchu nasse hasidhaare baalanta agurre ka'neenti masgida calla hingahu ምክንያቱም konneentilla yaate al-i'tikaaf እንግዲህ wona yinummonte gede addi addi kalqete ledo no alaaqakki murate በቃ murte ka'entinni yaw qodhite ibaada higate qodhita ibaada higate yaate jazakallahu khairan እና i'tikaafa yineemmohu konne lawanno yaate inshallah. Jazakallahu khairan ያው iseeti allah baxoe inshallah aanteteno በጣም lowo geeshsha afa hasiissanke ጉዳይ zakatul fixr yani fixre uunay garinna is fixrete yaa mayyaate aas mayra hasiissu uunayhuno ayeraati mageeshsha ay hasiissa mamoote ay hasiissa ise inshallah seedu garinni xawisatto hasireemmo inshallah. طيب زكاة الفطر እንግዲህ ዘካቱል ፍጥር yineemmo wote haranchunni yaate እንግዲህ ዘካቱል ፊጥር ይneemmote mannu baalunku afeeworichooti konnira addi addi sharhe no woy istilahate addi addi turguma dasiisanno ramadaanu macarrashira uunannirichooti yaate ramadaanu macarrashira fushshinanni sagaleeti yaate woy saanteeti yaate hatti anfe hee'noyitena እንደውም manna አብዛኛ ጊዜ wo'ma wote qarra kalaqannorichi maati lawe zakatul fitrite akkawawe dagganno saatera maricho fushshinanni coyeeti batiraahu saante fushshinonso sagale fushshino yinannirichooti daanno kuni ግን qarra kalaqannoricho ikka dihasiissanno kunni albaanni ninkera aliidire ikkitinori affeewore ulamaotu addi addi garinni rosiisseeti sa'eho hiittoo fushshinanniro maricho fushshinanniro maricho insano hiittoo fushshi sa'ehoro kulteeti sa'e dagginohura hakku gedensaanni manchu mirca holla hasiisaahu በቃ isira laweyoosi garinni ነቢዩ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም ሐዲስ widira qur'aanu widira hiikki hiikkoyeti woyyannohu kuni woyyita hasaabe ulamaotu yiteoti hiitteeti woyyitaahu yee kaentinni manchu lae kaentinni woyyitaata adhate ikkinina mannu mimmitu ledo giwamanna addi addi qarra kalaqa woy mimmito shollisha eweli togo yine eweli ulamaochi ku aalimu ku'u togo yino kuni togo yinanni ka'neentinni afa hoogatenni mimmito raa yaa dihasiissanno yaate konne yaano maaraati lahe kunni albaanni hattoorichi kalaqemoota ledo heera afoommo daafiraati mittu aalimi isino afeyo garinni nabbawino garinni hadiisanna addi addi ulamaotu qaale nabbawino garinni mittu sagaleno fushsha dandiinanni yaano ku'u ግን hadiisa calla amade hadiisu እንግዲህ sagale intannita fushsha hasiissanno yino daafira hakkoye calla amade kaentinni ulamaotu digaraho yee kae coyi'rino daafira mannu lamewa baxxeyo afa hoogeyo daafira yaate እና kuni ikka dihasiissanno ulamaoto hadiisano amande ka'neentinni hakku gedensaanni ulamaotu hakkoye hadiisa hiittoo taradda'ino hiittoo fassartino ninkera hiittoo tirtino yinayiite hakkoye la'ate hakku gedensaanni woyyitaata la'ne ka'neentinni fushshirate ikkinina lowontanni qarru aana ea dihasiissanno yeemmo እና konne maricho fushshinanni yinoonnirichi yinoonni hajo lainohunni ulamaotu lamewaati badantinohu ulamaotu lamewaati badantinohu اتفق الفقهاء على مشروعية إخراج زكاة الفطر من الأنواع المنصوصة حديث جدو كلامينو ريتشوتي حديث جدو كلامينو ريتشوتي أحاسيسانو هيتر بالانتي علماء ديننتي اتفاق نونسيات اتفاق نونسيات كان لكو جدنساني هو جدنساني addi addi mikinaati kalaqamino daafira addi addi akkawawiranna addi addi yannara addi addi mikinaati kalaqaminohu heerino daafira minaalbat ulamaotu woyyitanno yite ka'eentinni addiricho diine kalaqa ikkikkinni bid'ano ikkikkinni woyyitanno እንግዲህ kun hadiisu nabi sallallahu alaihi wasallam co'noonnihu qur'aanu dirrohu ninke mabte muslimootu agarateetinna insara danchumma hedate ikkino daafira diinenkeno hattono yannate ledo hadhannoha ikkino daafira woyyannorichi kunirichi woyya ka techo saatera yite ka'eentinni abbitiho hasaawidoonni ayi በቃ te sagale fushshinannita sagale hasiissannokki akkawaaweranna woy yannara ለምሳሌ ati bullee massite aatto mannira bullee hasiraakku heera dande woy badala massite gumuuta uttuha ikkiro hakkoye gana baabura hare በቃ xaqqamate umisi lowo geya kabbaadanno daafira addi addi mikinaati insa kultinohu noona techo techo ግን mannu hasi'rannohu በተለይ ከተማው አካባቢ noohu hasi'rannohu saantikkiha ikkiro saantetenni xaxaanninni adhite ka'eentinni addi addiricho uduunnanni ikko addi addiricho hidhe xaqqamate woyyannoha ikkino daafira isi woyyitannota ka'eentinni hasaabi shiqishsho widoonniiti እንግዲህ lamewa badantinohuna hakku lamunku badantinohu maati እንግዲህ ሆነ noommonte gede hadiisuha fushsha garahooti noommohu addi addi sagale nabiyyu sallallahu alaihi wasallam kuleehu kuleeho sagalla giddona albilchote la'neemmo hakkoye maatirona kayinnilla lame badantino ulamaoota hakkuyira ittifaaqe assite ka'eentinni gamu gamu አብዛኙ ዑለማዎች አብዛኙ ዑለማዎች ሐዲሱ ግዶ ኩለሚኖርች ጫላ fushsha hasiissanno sagale yaate sinde ikko hayxe ikko badala ikko addi addi ብቻ mannu itanno sagale hatte akawaawera intanni sagale fushsha hasiissanno layinkiri layinki wolu ulamaooti mayitino ayi mannaho hasiwana yinummonte gede hasiisaarichi saante ikkiha ikkiro seo tidhate teo tidhate saante woyyitaha ikkiro saante fushshiniha ikkirono በቃ insa mebte agarroonni insa hagiirsiinso daafira waannu hasi'nohu hakku ciidu barra ነቢዩ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም hagiirsiiseeti yinohu buxani hagiirsiiseeno daafira hagiirsiisansa woxe ikkiha ikkiro woxe fushshinummoharo yite ka'entinni hasaabeeti uyitinihuna እንግዲህ አብዛኛው tenne saatera mannu fushshannohu insa hasaabe hareetina kuni kayi gaccantaatanna giwanshiishata dikkitino insano lamunku ulamaootaho mittee loonse mitteenniiti እንግዲህ qara'aano አብዛኛው kuri ulamaoota yineemmo wote ulamaoota luiddaano ulamaati tenne ጉዳይ coyidhannohu mitteenni qara'aanore mitteenni mimmituwa qara'annoreeti ikkinnina giccite massarcho dikkino yeemmo Qarra afirinoricho dikkino saanteno uyino qolle horonsi'nanni sagale aanino kayinsoonniha ikkiro lamunku dandaamarichooti ችግር afirinoricho dikkino yaate። ጀዛከላሁ ኸይረን አላህ baxo እና እሺ ikkixana isi mayra hasanteyo fixirea yani maati isi hukmase maati yani hikmase maati? طيب حكمة حكمة ألباني حكمة ألباني وإيش تقول ده هسات ألباني إيش هم حكومة شيء طيب حكومة شيء حكومة شيء ما تنو مهكرو زكاة الفطر سنة سنة واجبة يعني إيش سنة واجبة كتو يعني بمعنى فريضة ويجب إخراجها قبل العيد فوشان هسيسنه عيد ألباني فوش هسيسه بمعنى يعني حكمها وجوب واجبها لازم لحديث ابن عمر ممكناتهم ابن عمر وديسن حديثني النبي صلى الله عليه وسلم تقول فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر صاعا من تمر أو صاعا من شعير على الذكر والأنثى والحر والعبد والكبير والصغير من المسلمين رواه البخاري. ابن عمر حديث حديث جده فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم إن كان النبي صلى الله عليه وسلم واجب سنه زكاة الفطر واجب سنه صاعا من تمر تمرتني صفيات متصف تمرها أو صاعا من شعير و هيتكو على الذكر والأنثى مئة لباه والحر والعبد بروجيتشو بروجيتشو أكنو كورا والكبير والصغير من المسلمين لو هنوك شيما مسلمات كنو ربالون كورا من كان واجب سنة كأنتني جورياته إن هكذا فرق كوني زكاة الفطر حكومة واجبات. طيب كتوت تأمون لمثال كوي فطر لا إنه هنا تنو متكاس أي مهن نا منتوتا كتدافرة. هل يخرج الإنسان المغترب زكاة الفطر على نفسه أم يتولى هذه الفريضة ولي أمره في بلده؟ لمثال manchu xeertire wona noommohu ለምሳሌ baalun fushshayi noommo አይደለም እሺ ለምሳሌ ኩ fushshano manni giddo gobbasi agure kaentinni woleho hariha ikkiro kuni harihu baaliha ikkiha ikkiro afushsha dandaanno yinohura afushsha dandaanno. ለምሳሌ qaete no mannisi annunna ama fushshanso woy isi umisi fushshira yinohura ikhraju sadaqati jawaabesi woy yinoonnihu malse uyinoonnihu ulama'ootu umisi fushshira yaate. Harihu hayawan hariha ikkiro isi mukallafa ikkiha ikkiro tonaa ontu diri ale ikkirosi umisi fushshira ikkonina amanna anna la'nahe di''ikkino yaate. Kayinnilla shiimmaadda qaaqquulle ikkiha ikkiro annahonna amate fushshate gidde ikkannonsaho yaanno እና hattono addi addi xa'muwa noona hattee inshaallah albillichote la'neemmo hakka fatwate ጉዳይ ጀዛከላሁ ኸይራን ያው ise giddoontino wona hikma yinoommotera dimarrommona maati hasamase ise mayra hasante mayraati hasante? طيب حكمة tenne zakatul fixri hasiisu ጉዳይ maati yinanniha ለምሳሌ la'nummoha ikkiro ابن عباس odeessino hadiisa la'neemmo. عن ابن عباس رضي الله عنه فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر طهرة للصائم من اللغو والرفث وطعمة للصائم وطعمة للمساكين عفوا. النبي صلى الله عليه وسلم نينك أنا زكاة الفطر فشته واجب سينو هكون ماراتي طهرة للصائم كن صائمة سجون كبر صومنا صائمة صوم سائنو مانشو iso tahaarsateeti iso haashshateeti min allagwi warrafat addi addi ikkinorecho wonjalla addi addi shiimmaadda loosiyoti wonjalle heera dihooganno manchu beetti soomanyano ikkiro minalbat addi addi wonjale hedeweelcho loosa dandaanno daafira iso haashshateeti shiimmaadda wonjale yaate. Woxu'mata lilmasaakin hattono sayikkihu maati lawiha ikkiro hattooba hattee uunanni fixireni kunni albaanni hudidhanni addi addi mikinaanti sagale afidhunki keeshshitewo buxane hakkoyericho afidhe ka'eentinni techo insa hagiirsiinsaraati yaate. እና هذه هي الحكمة فهي طورة للصائم لأن الصائم لا يخلو من صومه من لغو ورفث ونعم منتقله soomanyano ikkiha ikkiro shiimmaadda wonjalinni yaw manchu beetto ikkinohu xeertirannokki daafira tenneraati እንግዲህ Hasanteyo jazakallahu khairan ያው ሶማኙ ወንጀለሲራ hayashshira ikkita ku'uri ደግሞ buxane hakku barra manna hagiidhawo barra hakkuinni hagiidhitawo gede hasamateeti yaateeti jazakallahu khairan ናም ሀቴራ ምናልባት ማለት ላይ ledasire shinqa manchu ለምሳሌ ዘካተል ፍጥሬ አደዲ ምክንያትኒ ዘካተል ፍጥሬ fushshinannihu wona yinummonte gede ciidu albaanniiti hatte albilchoten yanna heedhun kala'neemmona ciidu albaanniiti ciidu gedensaanni addi miknaatinni fushshiha ikkiro sadaqa ikkitannosi ikkinnina zakaተል ፍጥረት gede assite ka'entinni damadantannosi yaate zakaተል ፍጥረት yineemmo wote እንግዲህ mayra hasanteworo kulle ka'nummo አይደለ hakkuyi mikinaatira damadantanno ciidu gedensa sagade gedensa sagade ka'iha ikkiro addi baqa sadaqawu no gedella assine la'nayi ikkinnina wona hansoyese haja wonshitino yaa dikkitino hatto hakku gedensaano ደግሞ wona yaate hasireemmo maati lae wo'ma manninke cannaqaman la'neemmona umisinni manchu horontanni fushsha hooga dandaanno addi addi mikinaatinni እና ዘካተል ፉጥር fushshikkinni ነገር ግን ወይ ciida sagada dandaanno ወይ ciidano sagada hooga dandaanno mikinaatu heerennasina tenne fixirete noota fushsha hoogoommo daafira soome ditaaramino yee kaentinni hedara dandaannona lamunkura ግንኙነት dinose sooma haaramatenna hoogate hoogate mikinaate ikka didandiitanno zakatul fitri zakatul fitri umose chaalteyo waajibaati ikkinnina ise kula a hoongiha ikkiro ramadaanu diba'anno soommoonnihu addi addinniiti lamunku coyi ጀዛከላሁ ኸይራን አላህ ባጡ ያው ሀራንቺ አማማው ማና ለምሳሌ mitu mitu manni godowi nooriranno ama qaaqqo godobbe nooti godowi qaaqqirano fushsha hasiissawo yitaari noona kuni halaale godowi noo qaaqqira godowi noo qaaqqira fushsha waajiba dikkitino fushsha waajiba dikkitinona kayinnilla Usmaani sunnaati yinannihuna fushsha dandiinanni ajire hasi'niha ikkiro fushsha dandiinanni tini sunna sahaabootu loossino sunnaati ikkinna waajiba ikkitari dandiitanno hasirihu fushsha dandaanno hoogi difushsheemmoha ikkiro kuni waajiba dikkiteyooti yeemmo kun jazakallahu khairan አላህ ባጡ ኢንሻአላህ ያው mite lame yinayi iidu barri widira hinge ka'ne hee'noommo ያው ሌላቱል ቀድሪ ጀመሬ ዘካቱል ፍጥር ነው la'nummo እና ያው iidu barrino muslimaho baxxeyo barraati hagiirru barraatina muslimootu konne iidu barra hiittoonniiti sayisa hasiissansawo mashruu'a ikkehuno hiittooti iidu barra muslimootu hiittoonniiti sayisa hasiissawo salaatano hiitto sagadda ጠይብ እንግዲህ ዘካቴ ትልፍጥረት wona yaate sirooma shiimur gateyorinona yanna no hadhi daafira yanna noonke dilawi'ena yanna yanna gooffino daafira maati lawihe haranchunni haranchunni ciidu barra loonsannirichi maati lawiha ikkiro ciida እንግዲህ sagandanni gara anfoommo lame rakaate sagandannihu ciida ciida marriha ikkino soodo fullanni saatera haashshira hasiissanno soodo haashshi'ne ka'neentinni seekkine haashshi'ne ka'neentinni uduunne uddi'ne shitto kiifi'ne ka'neentinni hara hasiissanno yaate ha'nanni wote takbiira yinanniiti ha'nannihu doogote hattono ደግሞ ka'icho ciiduwa marriha ikkiro lowo wo'manka wote anfeemmo aggaxamannorichi maati lawihe ciidu basera ciida sagandanni basera mannu sunna sagadannaati la'neemmona sunna sagada dibaqqa'anno yaate ciida sagandanni basera sooma disagandanni sunna marre ka'ne ofolla callate hakku gedensaanni takbiira yaa callate hakku gedensaanni ciida lamente raka'a sagandihu gedensa khuxuba noona khuxubano ደግሞ የግድ macciishsha hasiissanno ofolline ka'neentinni hake khuxuba gunda geeshsha khuxuba gundihu gedensaanni ደግሞ wona dongo dangooni doogo ikkikkinni wole doogonni higa sunnate wole doogo higa sunna ikkitinotaati afate dandiineemmo yaate hadiisu kulamino garino hakku gedensaanni addi addi loossa loonsanniti maati sagale itate hakko barri ciidaho ninkera ninkera muslimootaho hakko barri sagale itate faqqandoonninke barraati sooma dihasiissanno yaate ciidu barra disoommanni difaqqaddanno yaate hattono miskiinoota itisa hasiissanno shettewore baalanka gamba assine ka'neentinni teyo hagiirsiisa wole wole wote nafa hoogiha ikkiro teyo ciidu barra sagale itinse ka'neentinni techo iimansano hazene woy yaaddo iiminsa kaasa hasiissannooti yeemmohuna addi addi cibaadatenniiti hakko barra saasa hasiisanno ግን teyo cibaada ikkino daafirane ciida ikkino daafirane ka'neentinni addi addi wonjale loosa dihasiissanno yeemmohu እንግዲህ jazakallahu khairan ያው mannootu yani iidu barra konne duuchu garinni xawissannaati la'neemmohu yani iidu barri fajjameyoho yite ka'entinni babbaxxewore loossawo mannootaati noohuna Hakkunni ledo amadisiisante Ramadaana soonte guddeyo Ramadaana sajjoonka barra soommoe muullae keeshshinoommo. Iidu barrino Allah hagiidhate banxi gede ikkate fajjaminoho. Konni gedensaanni qarru dino yee kaentinni mannu yaani isliminnu gobba ikkeyo coyiraati anna la'nayihuna konne hiittoo xawinsayi? እንግዲህ ሆነ ነው የሰውሙና እሴንትላ ወለ የሙስሊሙና ኩኒ ዒዱ በራ ዒዱ በራ ዒባደተ በራት ኩን ዒዳ ያ ኡምሲ ዒባደተ በራት ዲባንቲ gede ikkinanni hona dibanti gede ikkine ka'neenti wonjalete giddora e'ne ka'neentin taaganku ramadanu giddo agurroonnitera wonjalete hinga barra ikkikkinni cibaada loosi'nanno allaha kabbaranniho allahu akbar allahu akbar laa ilaha illa በቃ allaha lowoha assinanni barraatinna hattono allaha konne ramadaana woffaqe ka'eentinni ninke soomammora ninke woffaqinonkehura galatu iillosine ka'neentinni isira galata qollanni barraatinna addi addi danchumma loonsanni barraati ikkinnina banxi gede ikkate wona yuummonte gede difaqqandanni nabiyyu sallallahu alaihi wasallam konne hoolloonni yaate kayinnilla addi addi ለምሳሌ godo'le heedha dandiitanno ምናልባት meyaatina labbaahu karsantewokkiwa qaaqquullu godo'la dandaanno kun kun hoolameha dikkino kayinnilla addi addi wonjale wonjale ea dihasiissannote ea dihasiissanno. Jazakallahu khairan Allah baxoe. እንግዲህ ያው ዲቢኦ ሬዲዮ ራዶte qixxaawora ያው ramadaanu babbaxxiteyo sokka saayinsayti keeshshinoommohu techoti ያው goofimarchuyitaati labbaa'eo ramadaana laeehunni tenneeti qixxaawo wolu danita ikkitaraati dandiitahuna allaha togoo ramadaanu qixxaawo daanno ramadaaniraatilla iillineemmohuna allah hatteeno iillishaanke gede haranchi yani macciishshaanonkera sayisatto sokka. እንግዲህ animaati laeemhe saaseemmo sokka አጋጣሚ xammaatu daafira ብቻ dagge nootaati እንግዲህ isin lowote lowo hajaati maati layiha ikkiro inshaallah tee loonse hee'noommo programme DBU radio yaate inshaallah techo እንግዲህ hee'noommo daraja ninke kowiicho hee'noommore anfe hee'noommona wolootu minalbaati afa hooga dandiitannona kawiisa'ne ka'neentinni di techo WhatsAppete di Facebookete di websaayitete calla laqqanqeemmo raadoone callana albillichote daanno ramadaanira Allah hasirewo garinni inshaallah lophite ka'enti lowo daraja iillitaa gede እና addi addi loosino xa hendoommohunni roore ka'neentinni loonse ka'ne afammeemmo gede hattono gobbankera xawaabba ikkite ka'eentinni addi addi callamu giddo tunsote giddo ba'e noore muslima roduuwanke jaahilootano ikkito addi addi kufurete aana noo manna haadhe ka'eentinni diinete dira abbite ka'eentinni albaanni marra'aata ikkite ka'eentinni albillichote hattono allah subhanahu wa ta'ala yiha ikkiro raadiyo tikikilenyate sa'ne ka'neentinni hattono televizhiine fanne ka'neentinni ummate chaallummo darajinni egennonke saasate hasatto noonke daafira allah tenne woffaqannonke gede seekkitine ka'ne kunni ramadaanu giddo seekkitine DBU radiora du'a assenke yaa rabbitine ka'neentinni albillichote umisetin televizhiine ikkiteenna televizhiinete soorranteena illete mimito la'nanni inshaallah chaallummota egenno afidhiwa baala gamba assine ka'neentinni sidaamu giddo shiqinshe ka'neentinni afidhiwota beeqqitannore assineemmo gede allah woffaqannonke gede baalunku du'ate jawaateteemmo. Jazakallahu khairan allah khayre jazaa'e kaffale ustaaz Mushtaq Umar oottonke xawishshira DBO raadoone macciishshaano su'minni galaxxineemmohe. Qolle ka'neentino macciishshaanote lede qaagiissa hasireemmoti ustaaz Mushtaq Umar sayisewoti lowo sokkaati. እንግዲህ sokka sayisiriye umisira iddileeti yoommohu gillesi guddayira du'a yasse edino manchi beettira gillesi gudday lowoteeti noohu annanna noonke xanfeete hee'noommono kuririchi hasiiseyoeno konnira diino gin asqaddameyotinna balaxisiiseyoti gobbate hajooti tini gobbate hajo isi callita dikkiteyo ninke wo'munkute yaate baalunkute macciishsha baalite konnira inshaallah macciishshine ka'neentinni agurreemmoha ikkikkinni mito afii mitoho konne ikkeyo daafira gillenke gudday assine ka'neentinni tenne techo interneetete aana loonsayi hee'noommo reediyo ga'a haqiiqa tikikkilanya reediyo ikkiteenna gaxarete noohuno sidaanchu mini giddono fa'ne shabaka woyinum interneete hasirikkinni televizhiine ikkiteenna illete la'e diinesi quraanu tafsiira tamaaraaha ikkitawo gede wo'munku gille'ne guddaa ikkitine assitine ka'ineentinni du'aayi asse yaanni anino kawaanni qole lede sokka'ya sayiseemmo techoonke qixxaawo kowiicho jeeffanno. Dagganno lamalara wole DBU raadoone qixxaawonni xaandammo geeshsha keerunni yineemmo'neri qixxaawote qixxeessaanonna massagaano ani Muhabbi Huseenihonna Mushtaaq Umariho. Daggaa lamala geeshsha Allahowe gidda gurreemmo'ne. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. ኸይር ፈላጊዎች ኑ በጋራ እንስራ። ታላቅ አይደል እንዴ አዛኝ ለታናሹ የወንድሙን እንባ ወንድሜው አባሽ አንድ በሬ ስቦ አንድ እጅ አጨብጭቦ የልብ አያደርስም አንድ ሰው አስቦ። ኑ በጋራ ሆነን ኸይር ስራ እንስራ። ከላይ የታዘዝነው አለብን አደራ። የተዘነጋ ሰው ጭራሽ የተረሳ የዘመመን ጎጆ የወደቀ እናንሳ። የቲሞች ደጉ መስጊድም ይገንባ በፍቅርና አብሰው የሚስኪንን እምባ። የተጠማ ረክቶ የተራበ እንዲጎርስ ያጣ ሰው አግኝቶ የታረዘ እንዲለብስ ኸይር ፈላጊዎች ኑ በጋራ እንስራ። ከላይ የታዘዝነው አለብን አደራ። ሕክምና ያጡ አልጋ ላይ የተኙ የሚዘይራቸው ወገን ያላገኙ ማጣት ድህነቱ አንገት ያስደፋቸው መለመን የፈሩ ሀያ ያያጠራቸው ደስታ ለዘ